телефонды сәлеметсіздер, телефонды случайно, яғни байқаусызда прикосновение байқамай өшірмей қалтаға ұмытып кетсеңіз блокировкаға ондайды нететін не бар, сондай функция бар. Так, настройкаға кіреміз, айта алмай жатырмын, кішкене айып етпеңіздер. Так, настройкаға кірдік, дисплей дегенге кіреміз. Міне случайно, міне көріп тұрсың, осыны осы жаққа қосып жібереміз. Предосвещение, яғни байқамай экранға басып кету деген, қараңғы жерде болса, қалтада болса, немесе сумкаға, мына яғни қосылып тұрса да случайно неден. Жақсы, кен керемет функция негізінде. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. Өтініш.